nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni Ebri shata 27 ya laban shani re, Jinghpaw shata Wut da praw 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun tara mungga hte hpang jahtum yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ningrum ningtau wa n ra ai hpe hkum galaw jaw mayu u, ngu ai lam hte seng nna gam garan ya nngai. Tsawra ai kun dinghku kanu kanum ni, anhte myu shayi law malawng gaw, myit tau chye ai lam n nga ai zawn, tinang tsawra ai ningrum a ntsa, grai nan mi ra hkan ya chye nga ai. Tinang tsawra ai ningrum wa a ntsa, grai nan gam jaw gam ya chye ga ai. Anhte myu shayi num nkau ni gaw, ningrum wa ra ai mung, n ra ai mung, yawng hpe jaw chye ga ai. Dai gaw anhte myu shayi num ni a gawng kya lam byin chye nna, myit tsampu tsamba lam byin chye nga ai hpe anhte dum ra nga ga ai. Ningrum wa n ra ai hpe jaw hkrup nna, ningrum ra ai hpe gaw n jaw ai ngu mara shagun hkrum ai mung, anhte hkam chye ga ai. Anhte la ni law malawng gaw, anhte a makau grup yin kaw nga ai myu shayi ni rai nga ai, kanu, ningrum ningtau jan, kana kajan ni, kamhpa shamyet shanat machyu ai hpe lu mayu ai ni hkrai anhte rai nga ga ai. La ni law malawng gaw, la re ai ngu ai myit hte lam shagu hpe e hparan lajang lu ai ni byin mayu ai ni hkrai rai nga ga ai. Grau nna gaw, ningrum ningtau jan kaw na, tinang a ntsa, kamhpa machyu shamyet shanat mayu ai myit n nga na hpe grai myit tsang ai ni rai nga ga ai. Asan sha tsun ga nga yang gaw, ningrum ningtau jan a yu kaba hkungga manu shadan kamhpa ai hpe ra sharawng ai ni rai nga ga ai. Dai re ai majaw, anhte la ni gaw, anhte mayak mahkak lam ni, hkrat sum ai lam ni hpe e, anhte a tsawra ai ningrum ningtau jan ni hpe tsun dan na matu, nau n wam chye nga ga ai. Dai masa lam ni hpe chye ai rai timung, tinang a ningrum ningtau wa ni, lama mi hta yak hkak n pri nem ai lam ni hkrum wa jang, ningrum ningtau jan ni gaw n nga lu chye ga ai. Gara shara kaw mi lawm lu lawm lu, tinang a ningrum ningtau wa pri nem na matu shang lawm mayu ai ni rai nga ga ai. Karum mayu ai, gasat poi shang ya ra ai nga tim pyi, atsam mahkra jai lang let, shang lawm let, tinang a ningrum wa a matu awng padang hpe jaw mayu ai ni rai na ga ai ngu kam ai. Dai zawn awng padang hpe la jaw mayu ai gaw, tsawra shawang myit san san rai nga ai. Ningrum wa pri nem myit pyaw jang, myit dik ai masa lam mung rai nga ai. Rai timung, num langai a n-gun jaw ai, hpaji jaw shang lawm karum la ai lam hpe, anhte la ni a ningmu hte num ni a ningmu gaw maren n re ngu ai hpe e, anhte kanu num ni myit dum sadi ra nga ga ai. Ningrum hpe gara hku karum na, gade daram kaba ai mayak mahkak lam hpe rai timung, karum shingtau mayu ai tsawra shawang myit ni gaw, ningrum a matu kalang marang hta myit shuk hpa byin shangun chye nga ai hpe mung, anhte ningrum ningtau kanu num ni kaw nna chye ra nga ga ai. Shi hpe karum ai re, dai hpe ningrum gaw shi a sari hpe jahkrat ya ai kaya jahkrum hkra galaw ai ngu pawt mara shagun ai nga nna aput angun nga ai num ni mung anhte makau hta nga chye ga ai. Anhte nkau la ni a ningmu hta shi kaw nna manghkang hpe hparan na matu shakut nga ai ten ni hta ningrum ningtau jan kaw nna hpaji jaw ai, madi madun ai, karum hparan na matu shakut ai lam ni gaw, shanhte a matu madi shadaw ya ai lam n byin ai sha, shanhte a hparan ai lam hpe shuk shanut ya ai lam ni byin shangun nna, la ngu ai shari hpe hkra machyi ya ai ngu mu mada chye nga ga ai re. Dai re ai majaw, ningrum ningtau wa kaw na, kanu e karum la rit nga n tsun dingsa, kanu a ningmu hpe tsun ya rit nga n tsun dingsa gaw tsim rai nga ai lam gaw, madu jan madu wa lahkawng yan a matu grau nna kaja na re ngu mu mada ai. anhte la ni kaw nna, tinang a ningrum ningtau jan a tsawra shawang myit hpe n ra sharawng ai lam n rai timung, madu jan lawm yang she awng dang ai ngu ai gaw, la ni a atsam marai sari hpe hkra shangun ai ngu hkam la sawn la chye ga ai. Dai hta n-ga, num ni kaw na ningrum a manghkang lam ni hte seng nna, kaga la ni hpe bawngban jahkrup hpaji hpyi ai lam mung, ningrum ningtau la ni a matu masin pawt kaya jahkrum ai ngu sawn la nga chye ga ai re. Anhte myu shayi ni hku nna gaw, tinang hta npri nem ai ten, myi ru hkrum ai ten, myit tsampu tsamba hkrum ai ten ni hta, ningrum ningtau wa kaw na n-gun jaw karum shingtau ai lam hpe grai myit mada ra sharawng nga ai ni rai nga ga ai. Dai zawn, ningrum ningtau wa a n-gun jaw ga langai hte myit n-gun lu, hpring zup la lu ai num ni law law anhte lapran hta nga na re. Dai zawn, hkam sha ai lam hpe ning shawng jaw ai num ni gaw, tinang a ningrum wa hpe mung bai n-gun jaw karum ra ai ngu ai ningmu hte, ningrum ningtau wa a manghkang hta shang lawm na matu shakut ai kaw na, madu jan madu wa shada npri nem ai lam ni mung byin chye nga ga ai re. Anhte la nkau ni gaw, ningrum ningtau jan a karum la ai a majaw, pri nem wa ai ngu ai hpe n byin kam ai ni mung anhte hta law law nga ga ai. Ningrum ningtau jan kup mayu ai lam, hkawhkam jan tai, sara tai mayu ai lam amyu myu hta sara galaw, myit sawn hkang la mayu ai lam ngu, myit sawn shang wa ai shaloi, ningrum ningtau jan a tsawra shawang myit ngu ai hta, masha lapran hta shakawng shadawng galaw mayu ai num, ngai hpe masha shawng hta sari jahkret kaya jahkrum ai num, jinghku jingyu ni a lapran kaya jahkrum yu ai num ngu sha myit la chye nga ai re. Dai re ai majaw, ningrum ningtau jan shang lawm ai lam karum shingtau ai majaw, langai hte langai n yu kam hkra pawt hkat nna, kun dinghku hpe du hkra hkra machyi chye ai lam ni mung, anhte hta byin chye nga ga ai re. Dai re ai majaw, anhte myu shayi num ni kaw na, tinang a ningrum ningtau wa a mayak mahkak hkrum ai ten hta, ningrum kaw na n chye shangun dingsa, n shang lawm ai gaw grau nna kaja na re. Hpaji jaw ai lam n galaw hkrup hkra htinghkang nna, ningrum kaw na tinang hpe karum hpyi ai lam n nga dingsa gaw, azim rai nga ai gaw grau nna kaja na rai nga ai. Lama na, tinang a ningrum kaw na, kanu e, karum yu rit nga jang gaw, tsawra shawang myit hpring zup hte atsam htum shang lawm karum la ga ngu let, anhte a kun dinghku hta madu jan madu wa shada myit hkrum myit ra tau chye na hkat ai dinghku byin tai hkra shakut sa wa ga law. Ya matun nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Chyoi pra ai Wenyi hte salum, RVA Jinghpaw lamang hku nna, Karai a mungga hpe hkam madat hkam la nga ai, tsawra ai hpunau ni hpe shakram dat nngai. Chyoi pra ai Wenyi gaw ya jang anhte a lapran de du sa nna, Karai Kasang a tsawra ai hpe asan sha madun ya rit ga, hpunau ni. Dai ni gaw Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a salum ni hpe gara hku matut mahkai ai ngu ai hpe jawm sumru yu ga. Chyoi pra ai Wenyi anhte hta bai anhte hku nna lachyum mabru akyu rawng ai, akyu hpyi sumru ai amu hpe galaw na matu shi kaw akyu hpyi ga. Karai Kasang anhte hpe shani shagu jaw ya ai kumhpa ni hta, Chyoi pra ai Wenyi hku nna, shi Kawa hte rau kanawn mazum nga ai lam hta grau kaba ai kumhpa n nga sai. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi ya jang anhte kaw du sa nna, Wa Karai a tsawra ai hpe laklai ai hku madun dan rit ga. 1 Korintu a laika daw kaba 6 daw chyi 19 hta, nanhte a hkumhkrang gaw nanhte Karai Kasang kaw nna lu la ai hte, nanhte hta e rawng nga ai Chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai. Nanhte gaw tinang a hkum hpe pyi up lu ai n rai, nga nna kasa Pawlu sharin ya ai. Hpring tsup law htam ai asak hpe Chyoi pra ai Wenyi hte salum rau pawng hpawng ai shaloi lu la ai. Wenyi gaw anhte a salum ni hpe shaga ai, shi gaw anhte a salum ni hpe tsawra ai, kabu gara ai, simsa ai, myit mada ai chyeju ni hte jahpring ya ai. Shi anhte a salum ni hta shanu nga ai. Chyoi pra ai Wenyi hte salum lapran rau pawng hpawng ai lam gaw, asak a hkahpawk hpe len la ai hte bung nga ai. Hkye hkrang la ai lam a matu, anhte a karaw kata hta shangai, hpan sai, dai pawng hpawm ai lam hpe anhte grau dum hprang chye chyang wa ai gaw, tinang a hkum hpe Karai Kasang jaw ya mayu ai chyeju ni mahkra hpe hkam la lu hkra, shara la ai hte bung nga ai. Bai 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 19, 20 hta, nanhte a hkumhkrang gaw, nanhte Karai Kasang kaw na lu la ai hte, nanhte hta e rawng nga ai, Chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai. Nanhte gaw tinang a hkum hpe pyi up lu ai n rai, nanhte gaw jahpu manu daw nna, mari da sai ni rai nga myit dai, ngu nna tsun ai. Ndai chyum mungga daw hta, anhte Karai Kasang hte rau jawm hpawng kanawn mazum ai ngu ai hpe ya na san madan hta grau tsaw ai hku tsun nga ai. Anhte gaw Madu Yesu a sai hte mari da hkrum sahka ai. Madu Yesu wudang ntsa e si ai hte rau, nawku htingnu kata na himba garang gaw ntsa kaw nna ga du hkra, brang rai nna je mat ai, nga nna Chyum laika hta rawng nga ai. Yesu rai n si ai ten hta gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe nawku htingnu kata hta sha nga ai, ngu nna chye madat ma ai. Ya, Madu Yesu si ai hpang, shi a hkungga a majaw anhte mahtang Karai Kasang shanu nga ai htingnu ni tai wa saga ai. Ya gaw, hpang wa Karai Kasang hte anhte Chyoi pra ai Wenyi hta rau pawng hpawm kanawn nga lu saga ai. Ndai lam hpe 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 17 hta tsun da ai. Dai Madu hta manoi ai wa chyawm gaw, wenyi langai sha rai nga ma ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 9 hta mung, nanhte hta e Karai Kasang a Wenyi rawng nga myit yang gaw, nanhte hkum sha myit hta e n rai, wenyi hta e nan rawng nga myit dai, nga nna shangun shakang ya ai. Karai Kasang anhte a salum ni hta shanu nga ai, ngu ai gaw, ga shadawn tsun ai sha n rai nga ai. Nang kamsham ai masha langai mi rai yang gaw, nang hpe gasat dazik shakap da ya sai, Chyoi pra ai Wenyi hte jahpring ya sai, nang galaw ra ai langai sha re ai lam gaw, dai mauhpa shingra tara hta tawt jan ai hku, Karai Kasang hte pawng hpawm kanawn mazum ai lam hpe grau chye madat hkra shakut na lam sha rai sai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, shi nang hta shanu nga ai lam hpe hpaw madun dan mayu nga ai. Nang hpe lam woi mayu ai, shaga mayu ai, hpring ya mayu ai, myit dik ai lam jaw mayu ai, shamai shatsai ya mayu ai, gyit hkam mahkrum ai kaw nna shalawt dat mayu ai, atsam ningja hte hpung shingkang jaw mayu ai, na a salum a lawt lu ai hte shimlum lam hpe shi hta mudam shangun mayu ai, na a kaja dik hte tsawra dik ai rau kanawn manan hte shara tai ya mayu nga ai. Dai majaw, ya akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang nang hte kade daram ni hte nga ai hpe hkam sha lu hkra, bai nang hkum nan shi madu hte kade daram kahkying gumding nga sai hpe madun ya rit, ngu nna akyu hpyi ga. Langai, Chyoi pra ai Wenyi hte salum a lam, chyum mungga hta tsun ai hpe sum yu u. Wenyi hte nang jawm hpawng kanawn mazum sai madan hpe nhtang myit yu u. 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 19, 20 hta, nanhte a hkumhkrang gaw, nanhte Karai Kasang kaw nna lu la ai hte, nanhte hta e rawng nga ai Chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai. Nanhte gaw tinang a hkum hpe pyi up lu ai n rai, nanhte gaw jahpu manu daw nna mari da sai ni rai nga myit dai. Nambat lahkawng, Chyoi pra ai Wenyi gaw shi nang hte ni hte nga ai lam hpe grau shadan shadawng ya na matu hpyi u. Na a salum hpe hpaw let, Karai Kasang a ni htep ai hpe hkam la u. Shi na a salum hta kade daram ni htep nga ai hpe dum yu u. Nambat masum, Karai Kasang shanu nga ai shang wan hta bang sa la u. Shi nang hpe madun dan ai shi kaja wa shanu nga ai lam hpe hkam la u. Ya, nang rawt wa na re shaloi, dai ni tup nang galaw na lam ni hta wenyi shalawm nga u ga. Shi a ni htep ai hte tsawra ai hpe adum nga u. Karai Kasang hte rau rai nga nna, shi hte hkrum na matu n shakut ra ai, shi nang hte rau nga nga chyalu re. na a salum hpe sha, Karai Kasang a matu aten ladaw mi a hpa ladaw mi hpaw ya u. Shi nan hte hka taw nga ai zawn hkum nga, grai san ai shara kaw nga taw ai zawn shi hpe hkum nawk u. Mungga a nhtoi man e hkawm nna, shi nan hte shanu nga ai a akyu hpe hpring tsup hkra hkam la u. Na a asak hkrung prat gaw Karai Kasang a atsam rawng ai, n hkoi n rawai mat ai, agring nga ai, shadang hpring myit dik lam hpe jaw ya lu ai. Shi a ni hte shanu nga ai lam a majaw, mai kaja ai maga de galai shai wa nu ga law. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi langa sinsin mahkawn dai, tengman ai sak hkrung lam ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai jau aseng Tamu ne kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Miwa mung jahpang mare hta shanu nga ai manang jan Aning Lahpai Nang Bang ngwi pyaw hkam kaja ai hte, galaw nga ai magam bungli ni yawng awng dang lu ga, marit myit dum shakam dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Ja Yang Muklum kaw shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Pa Kahtawng Hpyen Yen Dabang kaw shanu nga ai, tsawra ai chyeju madu Nu Yan Wa ngwi pyaw hkam kaja, asak galu nga mu ga, kashu kasha ni hpe shaman ga law law tsun chye ai kanu kawa yan rai nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muzei jau aseng Deng Lasai Manga kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yeng Myaw kaw nna, myit dum nga ai buga na nawku hpung sha ni hte ya ten hta hkauhting hkauna galaw sha nga ai nu wa hpunau ni, shani shagu na RVA lamang hpe madat hkam la nga ai ni yawng, myit ngwi myit pyaw kabu gara let, ba shamai hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pangkak jau ginwang Awng Nan hta shanu nga nna, ya Miwa mung Shuli jau ginwang Hku-ung mare kaw shanu nga ai Bulu Hkawn Nu kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, mungkan ting na kawa la ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga hte, san seng ai myit masin hte kawa shara hta nga let, makam kri dung ai kawa la ni byin tai nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Bulu Hkawn Nu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, tengman ai sak hkrung lam ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.